Suasana syahdu terasa di Stadion Siliwangi saat gelaran konser Dewa 19 pada Minggu, 5 Maret 2023. Penerangan di Stadion Siliwangi tiba-tiba mati saat Ahmad Dhani membawakan lagu Hadapi dengan Senyuman. Para Baladewa, fans Dewa 19, menyalakan flash di ponselnya sehingga pemandangan terasa lebih syahdu karena nyala terang berpadu dengan alunan lagu yang membangkitkan semangat untuk tidak menyerah. Konser Pesta Rakyat ini mengajak seluruh masyarakat Bandung, khususnya Baladewa dan Baladewi untuk selebrasi dan bernyanyi bersama melalui lagu-lagu hits Dewa 19 yang tak lekang waktu selama. Perjalanan 30 tahun berkarya, dari awal penampilan Dewa 19 sekira pukul 19.45 WIB saja, puluh ribuan penonton langsung sorak-sorai dan riuh mengisi ruang udara dengan menyanyi bersama lagu Angin. Aksi panggung ciamik dari Ello dan Firza membuat penonton semakin larut dalam konser ketika lagu kedua berjudul Cemburu dinyanyikan. Andra sang gitaris dan Yuke Sampurna di posisi basis tak kalah unjuk gigi skill dan kemampuannya dalam memainkan gitar dan bass di atas panggung. Stadion Siliwangi semakin pecah ketika Dewa 19 memasuki lagu-lagu andalan dan melekat Baladewa dan Baladewi, bagaimana tidak, seluruh penonton diberi kesempatan bernyanyi bersama dibarengi dengan nyala flashlight. Yang berasal dari gawai para penonton, kemudian, sebagai penyanyi yang kenyang akan pengalaman dan pernah menjadi bagian dari Dewa 19, Ari Lasso turut membuat penonton tersihir oleh lagu-lagu hits dan aksi panggungnya. Cinta Kan Membawamu kembali menjadi awal mula Ari Lasso menunjukkan magisnya di hadapan puluh ribuan penonton, sekira pukul 21.36 waktu Indonesia Barat, walau hanya diiringi lantunan piano dari Ahmad Dhani, tapi penonton tetap menjadikan Stadion Siliwangi seolah-olah panggung mereka untuk bernyanyi bersama. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!